Shane Williams, grêt cael ti ar y rhaglen yn enwedig gan bod Cymru newydd orffen cyfres y Hydref. Yn gyffredinol, be wneud i o perfformiadau Cymru? Wel, i dechrau, maen nhw ennill 3 mas o 4, so mae'n rhaid bod yn positif am record i tîm Cymru hefyd, so fi'n positif dyna. Ddoi gêm fi'n credu, enwedig y gêm Japan, a ni'n tym bach siomedig gyda. Dilyn nhw wedi pigo chwaraewyr arall fi'n credu. Rhoi cyfle i gwidi cwbl o chwaraewyr ifanc i dod drwyddo. Ond hefyd y perfformiad yn eitha wael gyda lot o profiad ar y cae. Rhywun peth o Australia fi'n credu. Gêm gyda mae Gymru wastad yn dechrau yn araf. Ond oedd y gêm na gyd Australia, so siomedig dyna. So chi'n mynd i ennill dim byd yn y Hydref. Chi'n ennill bethau yn y 6 glad. So mae amser perffaith i dod o chwaraewyr trwyddo. Enwedig y gêm Japan. Oedd y Japan yn perffaith i dechrau Keelan Giles. Dyw Cuthbert ddim wedi bod yn wario dda. A Sam Davies yr un peth. Mae Sam wedi cael tymor arbennig gyda gwylch. So falle dylid wedi dechrau cyn Anscombe. So i fi, mae Rob Howley wedi colli mas yn fach na, achos welodd neb o'r cwefnogwyr Cymru, Keelan Giles ar y cae am un eiliad. A welodd nhw tymor bach o Sam Davies a boys fel hyn. So na'r amser perffaith i defnyddio boys hyn, a dilyn nhw wedi dechrau. O ran Rob Howley, oedd yn poeni gormod amdano fe ei hun o bosib na datblygiad Cymru fel tîm? Y problem oedd y gêm Japan na, oedd e'n just, o'ch chi'n gallu weld, oedd e'n moyn stats oedd e'n moyn ennill y gêm na, beth bynnag. Oedd tîm profiadol ofnadw mas na. I fi, oedd amser perffaith i gamlot yma bach, achos na beth yw'r gêm y Hydref, chi'n moyn defnyddio pobl, chi'n moyn gamlot yma bach achos chi'n edrych mlaen am y 6 glad a chi'n moyn weld chwaraewyr dod drwyddo. So, gan weid na, siwr o fod bydd Warren Gatland lot i weid hefyd mewn y dewis Rob Howley. Oedd e'n wastad, dyw e ddim wedi just gadael Rob erbyn ei hun ar tîm a ddim dweud dim byd o gwbl. Fi'n gwybod Warren Gatland fydd lot i fe yn gweud beth bynnag sy'n digwydd. Ond Rob Howley sy'n wedi cymryd stick. A nawr bod ti wedi ymddeol, be am hyfforddi te? Ti'n rhywbeth mae Shane Williams eisiau gwneud? O'n i'n eisiau boi'n hyfforddwydd pryd o'n i wedi gorffen rygbi, ond y problem yw fi'n rifysi. Mae'n busnes da fi, busnes olew da fi fi'n neud na yn yr wythnos. Ar y pen wythnos fi'n neud pethau fel teledu, radio a pethau arall hefyd. So fi'n fwy fysi na yn y pryd o'n i'n wario rygbi. So falle yn y dyfodol, licen ni mynd nôl mewn i wneud y fforddi, ond hyn o bryd, sdim amser dyn. Ie, digon teg. Nw'n ni edrych nôl ar y flwyddyn sydd wedi bod. Be yw uchafbwynt chwaraeon y flwyddyn i ti te? Fi'n credu, es i lawr i'r Euros, a ni wedi seiclo lawr yn charity i Princess Gate Trust i wneud yr Euros, gyda cwbl o ffrindiau fi 2 ar boys. A weles i Gymru yn wario arbennig dda mas yn Ffrainc. So i fi, chwaraewr gorau, Mr Gareth Bale a tîm gorau Gymru hefyd. A hefyd oedd Gareth wedi rhoi boots i fi wythnos diwethaf hefyd, so mae rhaid fi wedi Gareth. Oedd Keelan Giles yn glos iawn i Gareth Bale i fi hefyd, achos i weld y ffordd mae'n wario gyda Wayne ar wyneb, pob tro mae'n wario. Ti'n atgoffa ti o ti dy hun? Ydy, ti'n mynd bach. Pob tro o'n i'n wario, o'n i'n dwlu jyst bod ar y cae. O'n i'n dwlu gael cyfle i twtio Bale a wneud rhywbeth gyda fe. A mae Keelan yn wneud yr un peth. Pob llun chi'n weld o Keelan Giles, mae'n gweini. A na beth ti'n moyn weld, mae'n joio rygbi, mae'n joio cymeru chwaraewyr arno, a ni'n rhywun peth. Falle mae wedi sgori fwy cais na fi, ond na, fi wedi mwynhau weld y gweilch a weld Keelan Giles yn dod trwyddo hefyd. A cyn i ni orffen, o ti wedi sôn fyna am y Euro, ac uchafbwynt y flwyddyn i fi oedd ffeindio llun ohono ti gyda cefnogwyr Cymru yn y stadiwm. Gwed y stori tu ôl y llun yma i ni. Peth oedd, o'n i'n lawr yn Bodo, es i'r gêm, a es i'r toilet, a weles i'r crwtyn yn gysgu. So ni'n meddwl, so'n galin, mae'n rhaid i weld y gêm. So es i draw fe, ond cyn y llun cael cymeru, wedi 5 munud o'n i'n just trial codi fe lan i weld y gêm, achos oedd Gymru'n ennill hefyd, o'n i'n meddwl, chi'n miso mas man hyn. Ond beth bynnag o'n i'n trial, oedd e'n ffili codi lan. Dath un o ffrindiau wedi dod, oedd e'n moyn cymeru llun, so nes i'r... so'n gwybod beth fi'n neud man na, ond oedd wedi cysgu reit trwyddo. Nath o'n gweld y gêm o gwbl? Na, dim o gwbl, a weles i tweet ar ôl pryd des i nôl.
A wedodd e rhywbeth o, gutted. Oedd Shane Williams yn y stadiwm, a Wales i ddim o fe. O'n i gyda fe bod i 2 munud hefyd. So. Anhygol. So nes ti wario hanner awr gyda'r boi, ond so fe'n cofio gweld ti? Na, so'n cofio, wel, siwr fod, so'n cofio lot am hwnna. Fe di fer i gorma fi, credu. Shane, diolch am gwrdd â ni heddi. Yn Dorich Llawen a blwyddyn newydd i ti. Diolch yn fawr. Diolch. A ti.